Salut les amis, bienvenue sur BuzzQuiz. Aujourd'hui, préparez-vous à tester vos connaissances avec 50 questions passionnantes sur le monde animal. Il y aura 3 propositions par question, mais une seule est correcte. Alors, ouvrez grand vos oreilles, sortez vos griffes de réflexion et voyons combien vous en trouvez. Notez vos points et partagez votre score en commentaire pour voir qui est le roi de la savane. Quel est le plus grand animal terrestre? Girafe, éléphant d'Afrique, rhinocéros et éléphant d'Afrique. Quel mammifère pond des œufs? Ornithorynque, dauphin, kangourou. Ornithorynque. Quel animal est le plus rapide sur Terre? Guépard, lion, gazelle. Guépard. Quel animal possède la plus longue durée de vie? Tortue géante, baleine bleue, éléphant. Tortue géante. Quel oiseau ne peut pas voler? Autruche, aigle, pélican. Autruche. Quel animal est surnommé roi de la jungle? Tigre, lion, léopard. Lion. Quel mammifère marin est le plus grand? Orque, baleine bleue, dauphin. Baleine bleue. Quel animal peut changer de couleur pour se camoufler? Caméléon, iguane, lézard vert. Caméléon. Combien de cœurs possède une pieuvre? 1, 2, 3. 3. Quel est le plus grand félin? Lion, tigre, léopard. Tigre. Quel animal est le symbole de la paix? Colombe, paon, mouette. Colombe. Quel insecte produit du miel? Guêpe, abeille, fourmi. Abeille. Quel animal a la morsure la plus puissante? Crocodile, hippopotame, requin blanc. Crocodile. Quel est le plus grand oiseau du monde? Autruche, aigle royal, condor. Autruche. Quel mammifère peut voler? Chauve-souris, écureuil volant, aucun chauve-souris. Quel est l'animal le plus lent au monde? Escargot, paresseux, tortue, paresseux. Quel poisson est connu pour son danger mortel? Poisson clown, poisson pierre, poisson rouge, poisson pierre. Quel animal transporte sa maison sur son dos? Hérisson, escargot, crabe. Escargot. Quel animal est le plus intelligent après l'homme? Dauphin, chimpanzé, corbeau, chimpanzé. Quel animal a la langue la plus longue par rapport à sa taille? Fourmi, girafe, caméléon. Caméléon. Quel est l'animal terrestre le plus grand jamais existé? Diplodocus, Argentinosaurus, mammouth. Argentinosaurus. Quel insecte peut soulever jusqu'à 50 fois son poids? Fourmi, scarabée, menthe religieuse. Fourmi. Quel animal peut dormir debout? Cheval, chien, chat. Cheval.
Quel animal vit le plus longtemps? Baleine boréale, tortue des Seychelles, perroquet, harin. Baleine boréale. Quel animal a la plus grande envergure d'ailes? Condor des Andes, albatros, hurleur, pélican blanc. Albatros hurleur. Quel est le plus petit oiseau au monde? Colibri, moineau, mésange. Colibri. Quel requin est inoffensif pour l'homme? Requin-baleine, requin-blanc, requin-tigre. Requin-baleine. Quel animal vit dans une ruche? Abeille, fourmi, guêpe. Abeille. Quel animal est capable de marcher sur l'eau? Lézard basilic, canard, grenouille. Lézard basilic. Quel est le seul grand félin à miauler? Léopard, tigre, guépard. Guépard. Quel mammifère marin possède une défense torsadée? Beluga narval morse. Narval. Quel animal dort le plus par jour? Chat, koala, hérisson, koala. Quel oiseau peut imiter la voix humaine? Corbeau, perroquet, merle. Perroquet. Quel animal vit en colonie appelée meute? Loup, lion, dauphin. Loup. Quel mammifère est capable de vivre dans le désert sans boire pendant des jours? Chameau, zèbre, antilope. Chameau. Quel est le plus grand prédateur marin? Orque, requin, blanc, cachalot. Orque. Quel animal a une trompe? Tapir, éléphant, fourmilier. Éléphant. Quel animal est capable de se régénérer complètement? Salamandre, étoile de mer, méduse immortelle. Étoile de mer. Quel oiseau est le plus rapide en vol? Faucon pèlerin, aigle royal, hirondelle. Faucon pèlerin. Quel mammifère est le symbole de l'Australie? Kangourou, koala, émeu. Kangourou. Quel insecte a une durée de vie de 24 heures? Libellule, mouche éphémère, moustique. Mouche éphémère. Quel animal marin a 8 bras? Calmar, pieuvre sèche. Pieuvre. Quel animal est surnommé le roi de l'Arctique? Ours polaire, morse, loup arctique. Ours polaire. Quel animal est le plus grand reptile vivant? Anaconda, crocodile marin, dragon de Komodo. Crocodile marin. Quel animal produit de la soie? Araignée, chenille du Bombix, les deux. Les deux. Quel animal peut survivre dans l'espace? Fourmi, tardigrade, scorpion. Tardigrade. Quel animal est connu pour son rire? Hyène singe. Oie. Hyène. Quel est l'animal le plus toxique? Grenouille. Dorée, méduse, boîte serpent, taipan. Méduse, boîte. Quel animal a le plus grand cerveau par rapport à sa taille?
dauphin poulpe, fourmi. Fourmi. Quel oiseau migre sur la plus longue distance? Hirondelle, sterne, arctique. Albatros, sterne, arctique. Bravo à tous les participants de ce quiz spécial animaux. Alors, combien de bonnes réponses as-tu trouvé? Mette ton score en commentaire pour voir si tu fais partie de l'élite des experts du règne animal. Si tu as aimé, lâche un gros pouce bleu, abonne-toi à Buzz Quiz et active la cloche pour ne pas manquer les prochains défis. On se retrouve très vite pour un nouveau quiz qui va te faire chauffer les neurones. À bientôt sur Buzz Quiz.